Aw le, Assam le Arunachal ram inrina kan thleng ṭep a. He lai hi Tiger Reserve area a nia. Zawng te pawh an tam em em a, tiger, sakei pawh hi hmuh fuh chu awm ve thei khawp mai a. Arunachal lamah hi chuan sakei hi tam khawp mai a. Hman deuh pawh khan Roing lamah khan police kha seh hlum a, forest guard kha seh hlum a, a ei zo deuh vek a. Khatiang vel kha nia, chuvang chuan helai vel hi Tiger Reserve a nia, hei Tawang kan pan mek a. Pathien rem a tih chuan zainah hian Dirang kan riak kan tum a. Dirang hi tunah hian kilometer 150 vel a la ni a. Arunachal kan thlen chhoh chuan kawng kha zigzag chho tawh dawn a ni, kual chho nek nek tawh dawn a. Kan rawn la zel ang a, tlangram kawng, Mizoram kawng aiin a chhingchhia ang em chu ka hre lo a. Eng nge kan han en, kan rawn la zel dawn a ni. Like and subscribe. Like and subscribe. Bye bye. Le, ruah sur nasa em em mai leh nghal a. A chung khan. Ruah. Second part. Sap ram kawngah kan tlan a ni hei. Bhalukpong hi KM 23 velin ka hria. Border check gate awmna kha KM 23 vel. Part 2. Kawng a mawi khawp mai. Assam chin chu la ṭha khawp mai a. An lo khu sign. Tawang 302 an la ti tlat. Zip line pawh an awm a ni hi ama. And don't forget to, what I say, like and subscribe. Arunachal border kan lut leh ṭan ta e. Helai hian Bhalukpong. Bhalukpong a nia, ILP te min lo check ang em aw, hre lo le. An hmel hi inang deuh a. Muangmawi. Assam a la ni, gate kan la thleng lo. A tlampang chu Assam a la ni. Pabitra la inti. Hemi bazar zawah hian gate a awm dawn. Lailapur leh Vairengte ang deuh vel a nih hi. Khi, khi lai khi gate chu ni ve. A ni tawh hi khi. Thing gate a va ang ve. Thing gate. Lai hi. Ngei hei. Aw, la kan lut ta. Lai chu forest a ni phawt alawm. Lut ta, helai chu forest. Forest department lampang. Land of the rising sun. Kan in check in chiah a hei, Arunachal-ah. ILP kha online-in kan apply a, online-in kan ti mai a, awlsam khawp mai a. Online a tih loh chuan a buaithlak lutuk a, a hmunah englo vak a ngai ṭhin a. Fill up leh thil tih tur a tam ṭhin a, chuvang chuan online hian awlsam em em a, online-in kan ti mai a. Chuan Vairengte ang deuhin tikhan kan in register a, tunah khan. En chho nghal ve. Kan van, an tlang ram chho ṭha ṭek ṭek ve. Mizoram kawng ang fur a ni chho nghal der mai a. Ni chho ve. Chho ṭha khawp mai helai chu. Mahse, keini chu chho tlan ṭhang kan nia. Vai ho chun tim nghal deuh mai thei a, keini chu. Keini chuan engah vak mah kan ngai lo a. Ngaiah kan nei tawh a, tlan, kawng chho tlan tih vel hi chu maw. Chho nghal khawp mai, eng nge kawng hi kual hmel ve khawp mai, map-ah pawh khan. Kan vawi khat kalna ve tho a nia, zigzag chho nasa in ka hria a, kawng kha. Sangker ang an awm. Kan tlan chho ve nual chu ngai dawn ni. Bomdila hi kilometer 50 vel a la ni a. Part 4, part 3. Chuan, hei, Arunachal ka fak deuhna chu kawng hi an nei ṭha a ni maw? Kawng hi ṭha em em a, tiang khawpa tlang sang si. Temperature kha hmu tir teh ama, temperature kha. Temperature outside is 12. 12 a ni tawh. Hei, kawng hi khua nuam vak lo a, chhum a zing chuai mai a. Mahse, motor kawng hi an nei ṭha em em mai ni hei, tlang kham panga kan tlan a nia. Midum kham kan tih maw, Mizorama. Englo, Hmuifang kham ang vel kha a nia, mahse, kawng hi nuam a nia, per per mai a hei. Fimkhur a ngai zawk. Kawng a nuam lutuk a, kawng a kawi bawk sia. Khua lo chhe khang lang bawk sia, lo fur lo inṭan deuh hlek tawh a. Khua hi ṭha se kan ti khawp mai ni lo chuan a vawt turu dawn lutuk a. Tunah pawh Bomdila Kilometer 50 chuongin kan la thleng lo a. 12 degree ni der tawh a nia, vawt tawh khawp mai. Mahse, keima tai tawh chu a la vawt vak lo. Ui, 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 ui. Like and subscribe. Tunnel kan lut e, tunnel kan lut chiah e. Part 4. Tunnel kan lut a, hei. A pui khawp mai, lo eng ut, chhum a lo zing a, lo eng ut mai a. Enge maw chu kan tia. Wow, beautiful. Beautiful. Like and subscribe. Eng phei ut mai tunnel chu. Aw, kan chhuak leh dawn ta, hei chu tunnel te chi nia. My favorite part. Like and subscribe. Don't forget to say. I forgot. I almost forgot to say that. A inzawm tho ni hei ti hian. Ooh. Kan kal ni a dik maw? Bomdila Strait. Ka lampang kha eng road nge? Seppa in. Landslide an veng a, thu bon lutuk ringawt. Kawng chu maintain ṭha khawp. Ooh, born place a awm a maw. E, khi. Leimin danna. Aw, leimin danna. Eden thar veng atan a va it awm ve ta. Leimin danna an siam mai ni chu. Drain mumal tawkin an kal tir bawk a. An tlan thleng ṭha ṭep. Khawi lai ber ni? Tiang lam deuh. Aw, thleng dawn. Landslide lo na kan ti ni khi khi. Hei tlai ni. An step a, chuan eng nge an cement bawk a mi. Cement. Landslide pakhat awm lo, ka hmu si a maw. Eng nge, thil an bel a ni ang, thil an bel. Aw, net an bel vek a nih khi. Net in an ti chu. Signal tower. Part 5. Arunachal nen kan inan lohna. And part 6. Anni chu lui kama in an khua an nei a. Keini chu tlang chhipah khua kan nei a. Anni chu lui kama zel khua an nei a. Chutiang chu an awm dan. Kan inan lohna a ni. Kawng chu a kual. Hei lei te pawh an tan ve a, lei tan te awm ve a. Lang lo motor. Motor a lang lo. Line curve ṭha ve khawp mai. River kama khuan. Khu ti khuan a lak thei lo. Bomdila view point a nih hi. Kawng a kual lutuk a, driver nih pawn tlan chak deuh chuan kan lu hai lo, kan lu hai mai dawn lawm. Steering kan herhna lamah. Ni rawn chhuak ṭan e. Khi lam dur khup khi kan la tlanna lam tur a ni. Lai view point an tia, tah hian thil kan ei dawn a ni hei. Thil ei tur chi hrang hrang a awm a. Thil ei tur chi hrang hrang a awm a, tah hian khi Nepali thali, momo, chowmein, fried thukpa te awm a, kan ei dawn a ni. Khi hrang hrang awm tah hian kan ei ang. Menu kan la ang. Hei, helai chu tourist hmun a ni bawk a, thil man a to ṭalh mai maw. Milk coffee te pawh 180 a ni daih. Khu to ṭalh mai. Menu maw. Norla Restaurant, Bomdila. Ti a ni. Chapati with chicken. To ṭalh. Thingpui chu black tea, black coffee, milk tea chu 20 a ni. Chow leh momo lo thleng tawh a, thukpa lo la thleng lo. Nisa nuam tak khawp em. Thlang lampang kan. Thlang lampang chu e, khai, khai, khai. Aw. Kan ei nual, kan lunch ve chiah dawn a ni hi. An lo siam a, Dirang luh dawn a. Dirang khaw chhung. An lai khual nasa mai. Dawn a. Awm si. Dirang kan thleng a hei, kan hotel, kan room, kan saw. Hei kan thlenna tur room a nia. Khum pawh zau ṭha, a room chu lian lo, mahse khum a zau ṭha khawp mai. A hotel hi a nuam khawp mai a, inhnuaiah parking awm vek bawk a. Kan hawng chhin. Engmah hmu tur awm lo. Pawn lampang kan na. Hei a zau ṭha khawp mai, lian, building a lian ṭha bawk a, kawng anah. Inhnuaiah parking awm vek a tih chi khawp mai. Hotel Center Point, Dirang Bazar-ah hian kan thleng a. Hei. Dirang kan fang dawn a ni. Vawiin chu Tawang kan tlang peih lo a, chuvang chuan Dirang kan fang dawn a. Thli thaw em em a, thaw vuk vuk mai a, Dirang Bazar-ah. Kan kal kual vel dawn a nih hi. 19 chen ni ve. Aw. Zam leh tawh lo. An khaw chhung kawng hi te lutuk a, ngaihna awm lo reng reng hei. Te tak a ni, te tak. Hei, motor a lo kal maw? Footpath te reuh te nei ve a hei. Aha. Ti zawng hi a ni. An khawpui chhung lai chu hei. A chep ṭha khawp mai, an khawpui hi maw vet vet mai a. Hetah wine shop te. Kawng sirah bawih, bawih. Sana. Kawng sir thei ang ber a kal a ngai. Hei chawhmeh hrang hrang an zuar bawk a. Khu lai khu bazar te awm a ni khu. A tawt reuh lutuk a, hmun hma hi a rem lo lutuk a, hei a chep em em mai. Khi lampang khi kan thlenna kha a nia. Keini pawh a remchang kan tihna lai kan thleng ve hmiah. Bak chu ti vak ngaihna awm lo. Homestay vela thlen te pawh kan chak a, amaherawhchu kan ti ta lo a ni, homestay vel kan zawng peih lo a ni, zawn chhung kha a buaithlak kan tia, parking na vel buaithlak duh bawk sia. Tihian a remchang hmasa ber a kan tlan lut miah mai a ni. Hei, he lampang hi bazar vek a la nia, tihian hei hrang hrang an zuar a. A vawt tawh khawp mai lai chu hei, kawrlum puar kan ha leh tawh hetah chuan. Dang leh daih tawh helai chu. Vawt vur mai, thli thaw, thli tam ropui mai leh nghal a maw. Tah hian hei bridge a lo awm a, lui thleng kan zuk kal chhin e kan tia. Kein. Mahse chhuk khawp mai a, haw chho lehna tur pawh awm lo ta a ni hei. Helai vel pawh hi veng, a veng chu ni deuh bawk a ni hi hei, helai vel te pawh hi maw. Hnu lui. Khi lampang khi ti khian khua a ni bawk a. Hei departmental store te lo awm a ni. Khi, khi. A hmun hma nuam khawp mai helai chu. Vawt ṭha ver ver ve. Rual a mi seng seng zui la. Thli thaw ropui. Khai, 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 khai. Kawng sir chai kan in dawn ni. Matka chai. A vawt khawp mai he lampang chu khi boruak a tlang chhip sang khawp mai a khi lampang chu. Chhumin a bawh chuk mai a, ruah a tla deuh sep sep mai bawk a. Inhak lum a ngai khawp mai, lu na vung vung mai a, khawlum aṭanga kal kan ni bawk a. Aw, mit a kham thum. Naktuk lamah Pathian zar dam te awm chuan Tawang kan pan leng a. Chuan kan la kal leh dawn ni. He lam chu hei thlasik kan hmang ṭan chiah. Lukhum lum, lukhum lum te kan lei leh a ni hi hei. A buoithlak khawp mai, kan awmna a lem kawrlum kan dah ṭha vek tawh a. Kan zin leh si kan han phawrh chhuak leh hei lukhum lum te kan lei leh a ni hi. Buoithlak khawp mai.